kızımız yaşar. Ve ben onu bulup sana getireceğim. Senin bu ceylan gözlerinden dökülen her damla yaşın hesabını bir bir soracağım. Bugün buradan cesetiniz dahi çıkmayacak. Bizim beyimizden öğrendiğimiz odur ki Yürümek isteyene yol, kırmak isteyene kilit, açmak isteyene kapı her daim vardır bey. Alim Allah. Kurt tüyünü değiştirir ama huyunu asla. Osman durmayacak. Osman Bey'im sen de cümle Türkmen beyleriyle görüşmek ister. Akça'nın köpekleri Osman'ın sonu olacak. Bizi mülksüz, güçsüz, kudretsiz kaldı zannederler. Yüreğimizdeki iman ateşi sönmedikçe zinhar pes etmeyiz. Kazanlar kaynadı, aslar koyuldu mu? 11 ayın sultanı geldi, hiç uyunur mu? Oruç yalnızca açlık değildir. Açın halinden anlamaktır. Vallahi. Şimdi seni benim elimden kimse alamayacak. Kızım nerede diyeceksin? Asla öğrenmeyeceksin bana. Beyim hayli kalabalıktır bu yüzünüzü. İşte meydan, işte Osman Bey. Siz çoksunuz. Ama biz Türk'üz. Bu topraklarda bize huzur yoksa ezin gibilere de huzur olmayacak. Kibrim ve inadım değişmez. Benim atam Oğuz, kanım aynı kan. İnadım aynı inat. Baş ver, can ver. Ama asla boyun eğmem. Azdan az, çoktan çok gider.